Supak lutatkana tan appíng kumpasuge supak airupé mépo:nam lutadko lubiyé. Appíngé kadakbo hém moima sém Dhakuakhana homojila araso Dhakuakhana Normal School émnamko dung. Agot dokkobo dung édé Normal School dé, édé Normal School lottado gontomel dém patidung Dhakuakhana modum arangso Dhakuakhana nogor committee arado poridak je sé Normal School sé, odokké Normal School lottado sém aiyopé gontomel dém idu je appíngé kabeddak sé moimang kírísém. Sé gontomela sém idung 18 December dokké 24 December dopé appíngé kabeddak aru kinna dung supak gontomela dém okkoji édém sém kato. Agéké dukanné bangku bangku jegalokké dukaném molukla dung, kitab dukaném kitab kola dung, oke rénné sim agéké rédung sém school college lokké adoya lokké appídém ko kho dokké pala BA MA topé pala odokké nam porinamém sim sé okkokkom lagidak ji appíngém kirtoném Bhagawat appíngém sé padak ji sé gontomela so Dhakuakhana Normal Field so 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 December longkído amoronito sé gontomela sém Dhakuakhana modum arasokké aiyopé sém írga porporpé gontomela sém patila dung. Odokké supakké lutad kané tané appíng kumpasugela supakké lutad ukum aralopé supakké lutad tíkumné Dhakuakhana modum aralokké biyala ngolu sé lutad sém lubila du je gontomela sém aiyopé írgapé patito. Odokké ngolu appíngé kindak sé moima sém punpunpé nolum léngkandu sé, sé Dhakuakhana homojila arang sokké Dhakuakhana Normal lotta so gontomela patidung sé school gíné ko konéngé school yang kitabém rédung. Odokké supakké lutad kané tané appíng kumpasuge supakké lutad sém sogolok mépodubo.